42, bo mwtai chalangkha tinini sal hayo thangnai bisio 1st January 2023. Chwng jotono saimano Sir NC Debbarma, bo chini IPFT ni president totha Tipraland Movement ni je founder, bini slai swkang bo 1962 sono graduation khlaiwi, erpore Food and Civil Supplies Department o chakri o habo. Poroborti somoyo chwng jotono saimano bo All India Radio ni station director wngwi besi sijago. Sir Narendra Chandra Debbarma, o bumungni slai bono jotono NC Debbarma hinwi no bisi sinijakgo. 1967 sonni simi Tripura rajyo o jephru theke regional political suru wngkha, Tiprasa dophani hamkraini bagwi, mwthangjaknani bagwi je movement cholikha, jeta TUJS hinwi jephru suru wngphano, o jorao bo rajniti khlaiya phano, sorasori, directly and indirectly bo dophani samung TUJS, regional political party obo bai kwrwngjak. Aphuru simi no bo guide khlai phaio. Eke sudu TUJS simi ya, Tripura hasteni ja ja political je scenario, political events kwbangma je gotona gotika, protyekta political ni je history ono, uthan poton ono bo jorito tongo, kwrwngjak tongo. Eke bo chini Tiprasani, bishes kore Tiprasa hamkraini dophani bagwi think tank hinwi bo hinjago. Bo sudu political ba nini kormochari songothono simi jorito ya. Bo kaisa writer, bini kwbangma boi, koklop rokni bisingo bini tongo Takhumsa Bodol rok hinwi bo swi thangmani rok khub jonopriyota manjak. Kintu bini swijakni bisingo sob theke boro Tripura hasteo Tiprasa rokni bising je bibhinno ain somporke chini manthai dabi dawa, constitution, songbidanik je bekha somporke je boi swi tongnai rokni bising bo saichungno tongo. Bibhinno time o bini je boini bisingo kwbangma boi tongo, aboni bising ei je Autonomous State Article 244A, aboni bekha somporke agi kebo saimanya, abono twi bo boi kaisa karikha. A boino twino chini je Tipraland movement ni swkang Article 244A somporke